Пӗрисем алсиш-чӑлха ҫыхаҫҫӗ, теприсем апат-ҫимӗҫ хатӗрлеҫҫӗ, виҫҫӗмӗшӗсем кирлӗ хатӗр пухаҫҫӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ҫатракасси ялӗнче пурӑнакансем вара ятарлӑ ҫар операцийӗнчи салтаксем валли курӑнмалла мар тӑвакан сеткӑсем ҫыхаҫҫӗ. Пӗрлӗхре вӑй пулнине лайӑх пӗлеҫҫӗ вӗсем. Я сюда хожу, потому что солдаты защищают нас. Я хочу, чтобы они поскорее вернулись домой живыми, здоровыми, сильными. Хӑюсене тӑрӑшса ҫыхакан ултӑ ҫулти Рома кунта асламӑшӗпе пӗрле килет. Хӑй пӗчӗк пулсан та ҫак ӗҫ пӗлтерӗшлӗ пулнине ӑнланать. Вӑл аслисемпе пӗрле курӑнмалла мар тӑвакан хатӗр ӑсталать. Ҫакна тума Ҫатракасси ялӗн вулавӑшӗнче кашни каҫ 15 ҫынна яхӑн пухӑнать. Эпир ҫакӑнта пурте ӗҫ хыҫҫӑн килетпӗр, ватти те, ҫамрӑкки те. Салтаксене пӗчӗк пулӑшу тӑван ҫӗртен пултӑр тесе шутлатпӑр. Салтаксене ӑнӑҫу, сывлӑх пултӑр, ҫӗнтерӳпе таврӑнасса шанатпӑр. Ку ӗҫе ял халӑхӗ кӑҫал кӗркунне пуҫарӑннӑ. Малтан пӗр сеткӑна эрне хушши ҫыхнӑ пулсан, халӗ салтаксене сыхланма пулӑшакан хатӗре 2 кунта туса пӗтереҫҫӗ. Эпир ҫак лентӑсене ҫыхма кашни каҫах килетпӗр. Лентисене кӗлӗпе ҫыхатпӑр. Салтаксем ҫӗнтерӳпе таврӑнччӑр тесе, сывӑ килччӗр тесе. Ҫак эпир тунӑ ӗҫсем салтаксене ҫӗнтерме пулӑшасса шанатпӑр. Вулавӑшпа ҫуммӑнах шкул вырнаҫнӑ. Унта пӗлӳ пухакансем те пархатарлӑ ӗҫе пикенеҫҫӗ. Технологи урокӗнче эпир библиотекӑна килетпӗр. Библиотекӑра эпир бантиксене хатӗрлетпӗр, кайран сетка ҫине ҫыхатпӑр. Тӑрӑшуллӑ та ырӑскерсем курӑнмалла мар тӑвакан хатӗре пӗр кун ҫыхма килмесен чӗре вырӑнта мар теҫҫӗ. Паттӑр салтаксем инҫетре пулсан та тӑван ҫӗр ӑшшине, пулӑшӑвне туйса тӑччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ пуҫарса янӑ ҫак ӗҫе эпир те малалла ӗҫлесе пулӑшас терӗмӗр. Паянхи кун эпир 25-мӗш сетка ҫыхатпӑр. Ҫыхнӑ сеткӑсене пӗрле фонд килсе илет. Хӑш чун хамӑр кайса паратпӑр пушӑ вӑхӑтра. Эпир ҫак ӗҫе тата та ӗҫлесе пырасшӑн. Эпир сетка ҫыхнӑсӑр пуҫне тата гуманитарный помощь пуҫтаратпӑр. Пӗр ҫын сурать типсе пырать, халӑх сурать кӳлӗ пулать, тенӗ ватӑсем. Кар тӑрса вӑй хурсан темӗнле йывӑрлӑха та парӑнтарма пулать. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ҫатракассисем пек ҫынсем ытларах пулсассӑн пирӗн салтаксем ҫӗнтерӳпе таврӑнаҫҫех. Анастасия Сидорова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.